bose mumbabarire nsabye imbabazi rwose mumbabarire ntabwo nashaka abantu b'inana abasazi ntabwo nashakaga ntabwo ndi umusazi pe ntabwo nashakaga bose n'ukuri ndakubabariye murakoze cyane Adonis. Yes boss. Ndashaka yo kumenyera iwabo uriya mukobwa. Ewa, mu minota mike ndahita makubwira boss. Sawa. Sawa. Kusura musazi wari mubi. Kwenenera amazi. Kwenenera amazi. Uye. Cyane fawaje kandi barayijyanye. Urakoze rata mwana, urakoze rwose, urakoze Imana iguhumugisha. Cyane ijerekani. Amazi ari igikombe cyacu. Nuko mwana watwigendeye. Muraho neza. Akavura karagwa se. Yego ni gake. Bari mumeze neza. Nta mahoro. Natwe turaho tu. Rero kubera ibikorwa remezo bigiye kubera muri aka gace kanyu. Twagira ngo mwe murebye ahantu mwimukira gake gake tugiye kubimura. Ni byiza ni iterambere. Ibikorwa remezo. Wabyirukiye koko umuntu akaba hasaziye oya. Iterambere ryo gutwangaza. Basa babiririmbye kera bakavukira bimukenga bimukira abantu. Wajya hehe? Udukura ahantu twatuye imyaka niyo byari imbaraga. Manayira. Ko numva mu gifu bimeze nabi ra. Yewe ihangare nuko. Bigiye gutungana. Ariko uyu munsi. Nagutekeye ikintu kitwa ikiryo. Reka. Kiraryoshye. Urabizi yuko naraye ndi ariko sindahazi.
none ubu ugiye guhaga ntubise yanatetse reka nkubaze hari amakuru y'abaturanyi waba ufite ya ntabwo amade n'ifa duherukana mu nama ndumva twajya kubasura yego birakwiye Nayira zanira amazi yo kunywa diye ndumva inyota inyinshi Nayira zanira papa amazi yo kunywa nangiraga njya gutegura ifunguro rya saa sita ko mugabo mwiza rwose reka nyene nefure n'iki gikobwa cyacu we umva reka tuza tubikore neza ndataka kumfasha gutegura neza Mwabwiye ko inshoye ko mugomba kwimuka ahangaha ubuyobozi bwarababwiye mwanze kumva mwese nashaka ko iki cyumweru iminsi irindwi igiye gushira mwese muzamwavuyemo ahangaha uriya muyobozi ntazaze Salamu kafu. Mzigo rofi. Mzigo ndofu. Kama fara. Kwanza hapa. Yesa bari kugurana urumogi mu ishyamba ry'umuzenguruko hamwe nakubwiye nkorera muramanuka kuri 3-4 Yesa
chanzo. Hata kama mnunuzi hapa. Hata mkanda. Rafa. Akisha. Kama yeye. Simama hapo, onga. Au. Don't start. Hey, give up.